Niam laus, tsis txhob hais lus. Faj Tim nws twb yuav hnov tam sim no lawm, yog tias nws rua muag los pom koj yuav cas no? He, koj na, tsuag tsuag kav tsij mus zaum tom qhov rooj, tsis txhob pub neeg nkag los na. Ib sim, nws haus lawm los? Nws twb haus lawm. Zoo zoo. Koj nkag los dab tsi hauv no? Tsuag tsuag, tsuag tsuag kav tsij tawm mus, tsam ib pliag nws sawv tau nws pom koj. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no kuv yeej tsis ntseeg hais tias yuav muaj cov tshuaj uas zoo npaum li no. Zeb Vam Ntxawg, koj pheej hais tias koj nim txawj ua li ub li no diam no. Zaum no sim ho cia Faj Tim Xyooj nws sawv los pom kiag kuv saib nws ho puas yuav nyiam kuv raws li qhov koj tau hais os. Faj Tim Xyooj, Faj Tim Xyooj, Faj Tim Xyooj, qhib qhov muag ntsia kuv no ha. Faj Tim Xyooj, xeev los no ha, cia li xeev los, xeev los mas. Xeev los no ha. Tso kuv, tso kuv no ha, tso kuv mas, tso kuv no ha. Cia kuv saib na, kuv tsis tawm mus. Cia kuv saib Faj Tim mas. Tsis mus no ha. Kuv qhia rau koj na, koj tsis txhob los saum no ib zaug ntxiv li lawm. Txiv yug thiab txiv tub nkawd hais tias tij laug nws pw sawv los zaum no, ces nws yeej yuav tsum nyiam kuv. Tsis nco qab txog ib sim lawm. Nyob hauv ntiaj teb no yuav ua cas muaj tej yam txawv no. Koj yog leej twg? Kuv. Yog ua cas ho tig nraub qaum rau kuv xwb? Kuv yog Dais Siab Siab Dawb. Dais Siab Siab Dawb los? Dawb dawb li huab, ntshiab ntshiab li dej. Tej laus tias yog tau ib tug neeg zoo yuav tsum tau ua siab ntsws kom zoo. Koj lub npe zoo heev li. Os, yog lawm. Yog ua cas koj nyob ntawm no? Yog li kuv, kuv ho yog leej twg? Vim li cas kuv ho nyob rau ntawm no thiab? Koj kuj yog Faj Tim Xyooj. Kuv yog Faj Tim Xyooj. Koj yuav cia nws ntsia pom koj tsis tau, koj kav tsij khiav mus na Dais Siab, tsuag tsuag tawm mus, tawm mus na. Tij laug, koj puas paub nws na? Yog li tus ntawm koj ho yog leej twg no? Ua, tus koj rua thawj muag los pom nws tsis yog kuv na. Koj kav tsij rov qab qi qhov muag, tus puag ta koj pom ntawd nws tsis yog kuv na. Neb qhia rau kuv soj yog vim li cas tiag? Vim hais tias kuv yog koj tus poj niam. Zoo nkaus li nws tsis paub koj sub. Tij laug, yog li ntawd koj puas nco qab kuv lawm? Kuv nco kawg los mas. Wb twb nyuam qhuav sib nug npe tag ntawm neb puas yog? Tab sis tus muam Dais Siab, zoo nkaus li kuv twb kheev pom koj los dua, thiab zoo nkaus li wb twb tau muaj txoj kev hlub ua ke lawm. Txij li no mus yuav tsum tau hlub lawm yav tom ntej. Yog li koj ne, koj txoj kev xav los kuj zoo ib yam kuv no thiab los? Neb cia li tsum kiag. Yuam kev lawm, yuam kev lawm, txhob yam koj tau pom, nws tsis yog zoo li koj lub siab xav. Koj xav txog koj tus kheej thaum ub mas, tus koj rua muag los pom thawj zaug ntawd tsis yog ib sim na. Koj xav seb ib sim nws yog leej twg? Twb xeev lawm los? Txiv yug txiv tub. Tus muam Dais Siab, koj tsis qhia rau kuv soj yog li lawv peb tug no ho yog leej twg? Tau kawg. Tus no yog kuv txiv yug kuv. Thaum ub nws txheeb koj heev, koj saib nws cov plaub hau uas nws ntxias seb mas, koj hu nws ua txiv ntxawm Zeb Vam Ntxawg. Txiv ntxawm Zeb Vam Ntxawg? Ua cas kuv ho tsis nco qab li? Tsis nco qab tsis ua cas, tam sim no koj nco xwb yeej tau los. Tus no ces nws yog kuv txiv tub kuv, lub npe hu ua Paj Xyooj, nws kuj yog ib tug neeg zoo heev. Koj hu ua txiv no los kuj tau. Paj Xyooj Thoj. Os, tus ntawm no koj twb pom tag lawm, koj tsis paub los tsis ua li cas. Ua li. Os, tus no hu ua Paj Hnub Ci, mloog lub npe xwb ces yeej paub tias nws ntxim ntxub heev. Ntxim ntxub heev los? Txiv laus, koj tsis paub kuv lawm tiag los? Ua cas nws ho hu kuv ua txiv laus no? Leej twg los nws yeej muaj hu ua txiv laus tag, tsis txhob nti. Ntiaj teb no muaj cov neeg zoo li no thiab los? Faj Tim. Ntsia kuv mas, kuv yog koj tus poj niam na, yog tus zaum zov ntawm koj ib sab lub sij hawm thaum uas koj haus cov tshuaj tsim nyog qab ntawd. Kuv tsis nyiam ntsia koj na, koj yog ib tug neeg tsiv heev li. Kuv nyiam ntsia koj xwb. Ua li ua li los mas, muaj ib zaug sij hawm rau koj ntxiv. Tij laug, koj sim ntsia nws kom zoo zoo seb koj puas paub nws. Kuv yog koj tus poj niam na. Yeej tsis yog li koj hais li. Yog hais tias kuv yeej muaj poj niam lawm tiag no, kuv yeej yuav tsum nco tau xwb. Faj Tim, koj ntsia kuv ob lub qhov muag, ntsia kom tseeb tseeb mas. Los yog koj tsis paub txog tus neeg sawv ntawm koj xub ntiag no tiag lawm los? Kuv twb hais rau koj tag lawm ne hais tias. Tij laug, nyob rau ntawm no mas zoo li cov neeg coob heev, zoo nkaus li me ntsis ntshoo me ntsis. Kuv xav tias cia ua li no, kuv coj koj tawm mus, wb mus tso vaj ua ke, nws lom zem heev li hos. Ua li kiag. Mus. Faj Tim, koj tso. Tus ntxhais ib sim, tus ntxhais ib sim, tsis muaj neeg qhia dab tsi li os. Tsuas yog hais tias nws haus cov tshuaj tsim nyog qab no tas, txhua yam kev hlub thiab kev ntse siab tau ploj mus tag li lawm. Nws tsuas hlub tus uas nws rua thiab muag lawv pom ntawd xwb. Xav tsis txog hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no kuj muaj cov tshuaj zoo npaum li no thiab. Yog koj tus Zeb Vam Ntxawg no. Ua li yog nej sib koom sib ua puas yog, tsis txhob mus rov qab los na. Kuv ua li no nws puas yog tiag? Tus tij laug zoo li no nyob hauv kuv lub siab puas muaj kev lom zem tiag? Zoo li cas xwb, puas zoo saib thiab puas lom zem thiab mas los? Lom zem los mas. Tsis txhob quav ntsej txog, tsuav kom tij laug muaj kev zoo siab xwb ces yeej zoo kuv lub siab lawm. Yog hais tias koj nyiam tiag tiag no, kuv mam li niaj hnub coj koj tuaj ua si. Txhua txhua hnub los? Txhua hnub deb npaum li cas? Niag me nyuam ntxhais ruam qauj, txhua txhua hnub ces yog tag ib sim los mas. Ib sim. Lo lus no zoo nkaus li kuv twb keev hu dua lawm sav. Mus tag ib sim no los? Kuv nyuam qhuav hnov thawj thawj zaug plaub tug ntawm no nws zoo mloog heev li hos. Los? Tij laug, koj cog ib nqe lus rau kuv puas tau? Cog lus dab tsi hais los saib. Txawm hais tias lwm hnub yuav muaj dab tsi tshwm sim los, koj tsis txhob tso kuv pov tseg na, puas tau? Niag me nyuam ruam, koj ua zoo rau kuv ua luaj li no, kuv yuav ua cas tso tau koj tseg mas los? Yog li ntawd kuv nco cia lawm nawb. Koj yuav tsum nco ntsoov thiab. Ua li los mas. Txoj hlua tu lawm los sav, koj nyob twj ywm ntawm no tos kuv, kuv mam li mus khaws nws los na. Xav kom zoo li no mus tas li xwb. Txiv ntxawm Zeb Vam Ntxawg, koj qhia txoj kev daws tshuaj tsis nco qab rau kuv. Me nyuam ruam qauj, tshuaj tsis nco qab tsis muaj ib yam tshuaj daws tau li os. Me ntxhais ib sim, kuv xav tias koj rov qab mus zoo dua. Yog thaum hais tias Faj Tim tau haus cov tshuaj tsis nco qab ntawd tag lawm, koj twb xav ua kom nws tsis nco qab txog txheej thaud lawm, ua li cas koj thiaj li xav kom nws rov qab los nco qab tau no? Yog lawm, kuv yeej xav kom Faj Tim tsis nco qab yav tas los tiag. Kuv xav kom nws haus cov tshuaj tsis nco qab tag rua thawj muag los nws pom kuv, tab sis tam sim no ho tsis yog. Tam sim no tus nws rua thawj muag los pom ntawd twb tsis yog kuv. Tsuav kom nws zoo siab, tus uas nws rua thawj muag ntawd los pom txawm yuav yog leej twg los tsis tseem ceeb. Txiv ntxawm Zeb Vam Ntxawg, kuv thov koj, yog hais tias tsis muaj Faj Tim, yog hais tias tsis muaj nws lawm, kuv tsis paub ua neej nyob. Ib sim, koj tsij sawv los, kuv tsis muaj tshuaj daws tiag. Thiab tsis tag li ntawd, hais txog ntawm koj thiab Faj Tim, neb yeej tsis tsim nyog los nyob ua ke. Los txog txij no lawm, xav hais tias yog lub ntuj tso dag rau neb xwb. Nyob thiab tsis nyob ua ke, yog kuv thiab Faj Tim ua tus los txiav txim, tsis yog lub ntuj yuav los ua tus txiav txim tau. Txawm hais tias Faj Tim Xyooj noj tshuaj daws tag los koj ces txawm yog Faj Tim Xyooj tus yeeb ncuab tus ntxhais ntag. Koj sim xav saib mas, nws nrog nws tus yeeb ncuab tus ntxhais nyob ua ke, nws puas yuav lom zem thiab no mas? Kuv xis Faj Tim tseem hluas hluas xwb, tsis tsim nyog yuav txais txoj kev txom nyem. Lub ntuj ua tsis ncaj ncees rau nws kiag li. Yog li ntawd ho ncaj ncees rau kuv no los? Yog kuv ua txhaum dab tsi tiag, txhaum rau qhov hais tias kuv yog Paj Xwm Vaj tus ntxhais no los?